Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat secara alami untuk Ancu dan kita semua tentunya. Ya, oke. Karena masa pandemi corona banyak sekali sih yang masalah dengan batuk. Bagaimana itu? Ya, obat medis sudah diminum Oma, vitamin udah, tapi batuknya nggak hilang-hilang bagaimana? Nah, inilah saatnya yang tradisional turun tangan gitu. Banyak sebetulnya tanaman yang bisa mengatasi batuk atau herbal ya, yang bisa mengatasi batuk. Ini Oma contohkan ini nih. Ini namanya daun jinten. Ya, daun jinten itu kalau di Medan namanya bangun-bangun. Ini daun jinten ini dengan daun jinten ini sama sebetulnya nih. Cuman kalau ini kan kayak apa namanya parigata gitu ya. Kalau yang ini mulus, ini hijau. Ya sama-sama ini daun jinten. Aromanya juga sama persis. Khasiatnya gimana? Ya sama aja lah. Kalau mau dijadikan minuman, ini boleh. Ya, boleh ini nanti dicampur dengan serai. Ya, dicampur dengan bunga kenop, boleh. Ya. Oke, kita mau bikin yang diminum dulu ya, supaya Ancu nanti nggak bingung. Ya. Oke, kita ikuti video Oma lanjutannya ya. Nah, Ancu, ini kita mau buat obat batuk ya, bisa buat anak-anak, bisa buat orang dewasa juga. Jadi ya, ini kita ngerebus air. Nih. Udah mendidih ya airnya, udah mendidih. Lalu kita tinggal nambahkan ini tadi, daun bangun-bangun. Nih seperti ini. Ya, nih masuk. Nah, daun bangun-bangun bisa ditambahkan dengan bunga kenop nih. Ya, oke. Nah, lalu tambahannya lagi boleh ditambahkan ini nih, bawang. Ya, kalau ini untuk orang dewasa ini dipotong-potong. Tapi kalau untuk anak-anak utuh begini saja sehingga tidak semua sarinya keluar. Nih, seperti ini contoh ya. Maaf. Nih. Ini bisa begitu saja. Lalu kita tambahkan lagi dengan daun jeruk. Ya, daun jeruk. Nih. Kalau daun jeruk sih tidak masalah, kita bisa gunting ya. Kita bisa gunting seperti ini contoh ya. Kita bisa bantu dengan gunting supaya aromanya keluar ya. Nih. Ini tidak masalah. Kalau bawang putih tadi panas, makanya utuh saja. Nah, itu. Kemudian bisa ditambahkan daun salam. Nih. Boleh daun-daunan begini udah dicuci ya. Nah, kemudian tambah lagi serai nih. Serainya bisa yang ujungnya aja, ini juga tetap nih. Nah, gitu. Lalu ditambahkan lagi daun pandan. Ya. Nih. Udah kita cuci, daun pandannya juga ditambahkan. Kalau untuk anak-anak nanti bisa ditambahkan madu. Kalau untuk orang dewasa nggak usah pakai madu, nggak apa-apa ya. Tapi kalau seneng boleh sih. Ya, nah ini Ancu. Hanya seperti ini saja. Contoh kalau mau dijadikan minuman, gampang kan? Nih, wangi. Nah, tuh begitu saja. Gampang ya, nih aromanya. Wangi. Wangi sekali aromanya. Oke. Nah, kalau udah kita tutup dulu deh. Ya. Oke, kita tunggu dia sampai mendidih. Setelah nanti mendidih 5 menit, baru kita ambil airnya. Didinginkan, baru setelah agak dingin baru diminum. Minum ramuan seperti ini bisa pagi, siang, sore begitu. Jadi jangan cuma sekali ya kalau minum jamu. Ini kan sebetulnya jamu. Ada yang usul mau tambah kunyit boleh nggak? Boleh.
ya. Ini sebetulnya daun-daunan pandan ini juga sudah mempunyai fungsi antibiotik loh, ya. Daun salam, daun ini tadi apa namanya, jinten, ya. Ini bagus untuk mengatasi radang sebetulnya gitu. Dan ini semua daun-daunan antivirus sebetulnya, ya. Kalau mau dibikin minuman, ingat ya, ini minuman dulu. Nanti masih ada lagi lanjutannya loh ya. Oke, sudah mendidih belum? Udah dikit lagi sudah mendidih. Nanti tinggal kita tuang di sini. Ramuan yang sama kita bisa bikin untuk yang lain. Oke, sudah mendidih ya. Coba. Nah, sudah dia bisa kok ya. Jadi ini kira-kira sudah 5 menit, boleh kita bisa. Jadi kalau untuk apalagi untuk anak-anak ya, tidak harus sampai dari 1 liter jadi setengah liter, nggak harus begitu. Untuk anak-anak yang ringan saja ya. Ini seperti ini kelihatannya cuman bening saja, tetapi ini ramuannya udah bisa diberikan untuk anak-anak kita. Nih contoh nih, kita ambil ya ramuannya ya. Ini sepertinya hanya bening saja. Nih. Oke, tuh begitu gampang kan? Jadi ini sebetulnya ramuannya itu sudah seimbang antara yin dan yang loh. Kenapa? Kalau daun pandan, daun salam itu kan termasuk yin ya, dia sejuk, sifatnya sejuk mendinginkan. Yang menghangatkan adalah serai. Nah, tuh warnanya begitu saja. Kalau mau ditambahkan nanti dengan kayu secang boleh gak? Boleh. Ya, oke. Nah, sudah deh, ini ramuan ya untuk mengatasi batuk. Boleh cuman begini saja. Jadi resep itu banyak banget ya yang bisa kita pakai. Tergantung apa yang tersedia di rumah masing-masing ya. Oke, ini seperti ini saja Anju. Nanti tinggal minum deh ya. Kita tunggu dulu sampai agak hangat nih, masih panas karena habis dari mendidih. Ya Anju ya. Boleh ditambahkan kalau untuk anak-anak boleh madu aja deh. Saat sudah agak dingin loh baru campurin madu. Begitu. Ya. Oke. Sudah bisa dipahami ya, gampang banget ya membuat minuman untuk mengatasi batuk. Ya. Semua orang bisa sehat.